Lọ́mú padà kó lọ́mú tó rí pé 1000 naira note tuntun ni yóò gbé ọ lọ yóò gbé ọ padà tó kó o bá ní 200,000 naira lọ́wọ́ owó inú ò ṣe nǹkan kan padà. Wow. Wàláì ẹni tó mówó mi wàláì orí rẹ̀ dáa. Púròpúrò kọ́ púròpúrò àbójú mi tẹ̀mí jẹni. Púròpúrò. Èmi náà ti di olówó láyé. Ọ̀ká ìláì ọmọkùnrin ni ọ́ èṣù ti ṣèyí ń tiẹ̀ ó ti mú un ṣùgbọ́n o asúnkìsímú ó fi kún pamọ́ ni o bó pẹ́ bóyá mò ń bọ̀ àmúwọ̀ náà ó dìgbà kan náà.